avei reñyrõ ñandivekuéra ko árape, como cada día ñañamindu'umi hag̃ua mbykymínte jepéramo ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape otoka ñande ñakonsiderami ko capítulo 31 de Génesis, los versículos 33 al 35. Ápe ombo'e ñande la Labán ojepoyvýramo guare la Jacob rembirekokuéra kósa apytépe. Ha he'i ñandéve péicha ko Ñandejára Ñe'ẽ. Labán oike Jacob rógape, ha upéi Lea ha mokõive hembiguái rógape. Ndojuhúi mba'eve. Upéi oike Raquel oĩháme. Raquel katu ogueraha ra'e umi tupã gua'ukuéra, omoĩ kaméllo apéro guýpe ha oguapy hi'ári. Labán oipyguara ikoty ha ndojuhúi mba'eve. Upévo Raquel he'i itúvape, Taita, aipota rehecha kuaa chéve, napu'ãirõ, che mba'asy guejy, o sea que en otras palabras ha'e oreko la imenstruación upe momento, upéva la oñe'ẽ hína, che mba'asy guejy che ko'ẽvo, ha upévarente aguapy aína ko'ápe. Labán ojepovyvy opaite henda rupi ha ndojuhúi mba'eve. Ojepovyvy la Jacob kosakuéra apytépe, Lea kosakuéra apytépe, la iñempleakuéra kósa apytépe, ha ko'ág̃a oike la Raquel kotýpe ndotopái mba'eve ha upéi Raquel mba'e ojapo, ojere oñongatu la itúvagui omonda va'ekue, pórke ha'e oĩha, ha'e oikuaa oĩha hi'ári peteĩ senténsia, la omondáva ojejuka va'erã. Upéva he'i Jacob, ha itristeteíta la ojehu chupe, mamo ha'e mba'e ojapo, ha'e omondámagui ha ko'ág̃a oguerokañy itúvagui ha omoinge la Ikaméllo apéro guýpe he'i, ha oguapy hi'ári ha'e pono ho'a upégui. Ha ha'e oñembohasýma ave ko'ág̃a. Ijapu peteĩ, ijapu ótro, omonda ha oñenkadena la provléma Raquélgui. Sin embargo, la Ñandejára la imisericordia-pe mba'eichaitépa okonsidera ko'ã tapichápe. Ha'ekuéra de alguna manera upéi oñemoĩmba jey py'aguapýpe hikuái pórke kómo família orrekonose la imba'e'avy. Ha péango la tape iporãvéva che angirũ. A veces ñande ko yvy ape ári ikatu ñañombotavy, ikatu hasta jaipe'a ojuehegui jaipe'a'ỹarã. Ha la mejor cosa ikatúva jajapóngo ñañearrepenti ha pe jaipe'a rei akue ñande rapicha jadevolve jeýnte, ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe ko yvy ape ári. Ñañeha'ãkena ñande ñaaprende la lección ani jarrepeti la misma historia de la familia de Labán y de Jacob. Ñandejára tañanepytyvõ ko árape ha tanemombarete ikatu hag̃uáicha jajapo ivoluntad. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.